A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix oc, gorngv taux da'cietv hnoi nyei jauv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh waac mbuo gorngv taux ndau waac nanv, nanv ga'naaiv, nanv nie fai ndau waac fu'jueiv ninh mbuo jiuv a'nziaauc oc, ninh mbuo maaih ndau waac ga'naaiv-nyouh. Zinh ndaangc mbuo loz mv baan nor, mbuo mv maaih Janx nyei ga'naaiv-nyouh lorqc, mbuo ganh mingh wetv ndau waac nie-siqv nie-nyouh daaih mbuo ganh nanv, nanv zaangc, nanv ngongh, nanv maaz lo haaix. Mv baac ih zanc ninh mbuo maaih wuov nyungc Janx zoux daaih nyei ga'naaiv-nyouh bun fu'jueiv nanv div mbuo nyei nie-nyouh. Mbuo gorngv nanv, mv nyungc ga'naaiv nanv, nanv ngongh, nanv maaz, nanv zaangc naaiv. Mbuo gorngv nanv naaiv Janx-Kaeqv heuc nie oc. Nie se benx nanv wuov joux waac wuov oc, mienh muoz-doic. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih. Oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv, kouv fai njien-youh, lengc ganh dingc meih. Buangh nzengc a'hneiv yietc se zoux meih nyei bou. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih. Baaux ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc singx qiex baaix ceng Njoux Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih. Oix taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc singx qiex baaux nzung ceng Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, mbuo mienh zoux, se gorngv mbuo oix zoux ei Ziouv paaiv nyei waac nor, mbuo zoux juqv hnoi nyei gong. Siec hnoi wuov hnoi mbuo ziouc oix zuqc dingh. Mv baac se gorngv mbuo mv dingh ni, mbuo haih hnangv deix nor? Mbuo mv dingh, ninh mbuo zoux ndie-sai nyei mienh ninh mbuo zaah cuotv daaih ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei qaqv naaic ninh longc duqv juqv hnoi hnangv, mv haih duqv gauh camv naaic. Se gorngv mbuo longc gauh camv juqv hnoi mingh wuov douc liuz nor, mbuo nyei qaqv ziouc naaic nzengc mi'aqv. Meih seix mangc gaax maah! Se gorngv meih mv dingh gong, deng jienv mingh ndeic, mingh liangx fai mingh zoux haaix nyungc gong yaac baac, meih deng jienv mingh siec hnoi buangv nzengc. Meih mv dungx dingh yietc hnoi, mv dungx dingh yietc aanx. Mv gunv meih oix mv oix yaac baac, taux da'cietv wuov hnoi meih nyei qaqv ziouc njiec, za'gengh njiec, za'gengh maiv qaqv orqc. Hnangv naaic ndie-sai gorngv mbuo mienh nyei qaqv se maaih henv duqv taux 6 hnoi. Mbuo haih linh jienv zoux gong 6 hnoi duqv nyei, mv baac 7 hnoi wuov hnoi nor mbuo mienh mv maaih qaqv aqv. Hnangv naaic nor taux 7 hnoi wuov hnoi mbuo dingh gong, hitv kuonx liuz zorqv mbuo nyei qaqv hitv dangh liuz, haaix jangx aengx bun ninh duqv siang-qaqv daaih. Liuz nor leiz-baaix yietv meih aengx jiez gorn mingh zoux nzunc nor, bun cing gorngv norm hoc naaiv meih nyei qaqv siang-qaqv taux daqc, mingh zoux gong da'yietv hnoi meih ziouc maaih qaqv nyei zoux jienv mingh aqv. Naaiv se ninh mbuo ndie-sai zaah cuotv daaih ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Liuz mbuo ganh hnamv mangc gaax, Ziouv hnangv deix nor hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei qaqv haih nzengc, mbu'ziex hnoi nzengc, mbu'ziex hnoi se daaih mv maaih. Ziouv zeix mbuo mienh cuotv daaih niaa, mbuo mienh nyei mbungv, mbuo mienh nyei mba'nziu, mbuo mienh nyei hlan, jaangh, jienx, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sin dongh mbuo mangc mv buatc, mbuo ganh zungv mv hiuv duqv mbuo ganh gu'nyuoz hnangv haaix nor, weic zuqc maaih ndopv buang jienv mbuo. Mv baac dongh zeix mbuo, zeix meih caux yie cuotv daaih wuov dauh Ziouv ninh hiuv nyei, gorngv mbuo mienh naaic sin zaangc ziangh daaih hnangv haaix nor. Liuz aeqv, zoux gong duqv mbu'ziex hnoi mbuo se daaih horpc zuqc hitv kuonx. Hnangv naaic Ziouv ninh ganh jiez gorn ziouc dingc ziangx aqv nor maah, gorngv 7 hnoi wuov hnoi hitv kuonx. Dongh Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc ziangh hoc zeix lungh zeix ndau 6 hnoi, 7 hnoi wuov hnoi Ziouv ziouc dingh gong hitv kuonx. Mv zeiz gorngv bun cing Ziouv kouv haic, maiv qaqv aqv, zoux gau gong oix zuqc dingh aqv. Naaiv se mv zeiz oc. Ziouv dingh gong bun cing gorngv ninh zoux nyei ziangx nzengc mi'aqv. Ninh dingh liuz, norm hnoi ninh dingc daaih weic bun mbuo mienh dingh gong hitv kuonx. Liuz mbuo dingh gong nyei ziangh hoc naaic norm hnoi ninh oix ceix fuqv mbuo, ceix fuqv mbuo nyei sin zaangc bun ninh aengx duqv siang-qaqv, ceix fuqv mbuo nyei hnyouv dongh mbuo haiz zoux gau gong mau kouv liuz, mbuo mingh gapv zunv muangx Ziouv nyei waac bun mbuo aengx duqv hnyouv nyei qaqv henv jiez daaih, lingh wuonh nyei qaqv aengx henv jiez daaih. Liuz aengx zoux bun mbuo nyei zoux gong nyei mienh, saeng-kuv la'haaix yaac duqv dingh gong hitv kuonx. Se gorngv buangh zuqc ninh mbuo mv nangc longx ni, buangh zuqc ninh mbuo maaih lamh mun ni, bang naaic norm hnoi ninh mbuo haih duqv dingh njiec, liuz manc-manc aengx zorqv nzunc qaqv yiem leiz-baaix yietv wuov hnoi wuov oc. Hnangv naaic ei Ging-Sou se da'luoqc hnoi liuz mbuo ziouc hitv kuonx. Mv gunv mbuo jiez gorn mbuo oix mbenc deix haaix nyungc ga'naaiv fai mbuo ziouc longc da'luoqc wuov hnoi, njang hnoi mbuo ziouc za'gengh mangc jienv baaix zaangc ceng Ziouv. Hnangv naaic mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei dingh gong hnoi mbuo siou jiex nyei fai, mbuo hietv hnyouv jiex nyei fai, fai mbuo daaih hnoi-hnoi mingh zoux gau gong haiz liemh qiex zungv maiv ziangh hoc tauv, zoux gau gong haiz zungv maiv ziangh hoc gorngv waac, zoux gau gong maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx, zoux gau gong fu'jueiv zungv maiv maaih ziangh hoc dorh, maiv maaih ziangh hoc mangc aqv. Ih zanc nyei mienh zoux se aengx ganh nyungc. Hnangv zinh ndaangc loz deix wuov baan mienh nor, ninh mbuo gu'nguaaz naaic ninh mbuo maaih deix dapv jienv jui, wetv norm kuotv daaih, zorqv jui don dapv bieqc gu'nyuoz mingh, zorqv gu'nguaaz don jienv naaic gu'nyuoz maengx, zuqc binc fu'jueiv yiem wuov nziaauc, yiem wuov nyienz, yiem wuov njormh. Fai maaih deix ninh mbuo guaaih norm dorngx yuonh nyei, nzeix fu'jueiv ndorpc fai mingh go nor, ninh mbuo zorqv fu'jueiv zaux bangc ndiangx-gorn ndoh jienv, mbuo qaqv zoux gong. Mienh muoz-doic, mbuo yietc seix zoux gong taux ih zanc, mv baac gong ninh mv haih zoqc orqc. Gong naaic mbuo mienh nyei waac yaauc nyei, maaih joux waac ninh mbuo gorngv, gong naaic da'faanh mbuo mv guangc ninh, ninh mv haih guangc mbuo. Bun cing gorngv gong naaic meih yietc seix zoux yaac da'maaih zoux nyei. Zoux taux meih nyei seix muotv mingh, fu'jueiv yaac da'maaih gong aengx zoux borqv jienv mingh. Zoux taux mbuo ganh guangc jienv gong mingh, mbuo mv haih zoux aqv. Mv baac gong corc yiem jienv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc hitv kuonx, qiemx zuqc aengx jiex nzunc gorn, mv zeiz hnangv nor maaih linh maaih louc zoux jienv mingh. Naaiv se hoic zuqc mbuo ganh nyei sin zaangc. Liuz mbuo mangc gaax maaih ziex nyungc dongh waac. Ih zanc se gorngv mbuo samx mangc orqc, siqv nyei ga'naaiv naaic heuc mbuo dingh. Mba'hnoi yie gorngv jiex orqc, jiex daaih nzunc mbuo gorngv taux, mbuo oix zuqc mangc gaax liqc. Se gorngv mv hiuv gorngv haaix zanc taux leiz-baaix hnoi, mbuo mangc gaax siqv nyei orqc, nzaangc siqv nyei, setv siqv nyei naaic bun cing gorngv dingh gong. Leiz-baaix hnoi naaiv ninh benx siqv nyei. Aengx caux jienv se gorngv mbuo niouv cie njiec mungv orqc, mbuo koi cie lo haaix, ndorh jauv-caax lo haaix ninh maaih douz zeiz orqc. Douz naaic ninh maaih siqv, maaih yangh, maaih maeng. Maeng nyei bun mbuo mingh, yangh nyei bun mbuo mbenc jienv dingh, ziangh hoc nzengc aqv, aav lamh nzengc aqv. Siqv nyei nor, oix zuqc dingh, mv dingh mv duqv. Se gorngv meih mingh nor benx gamh nziex haic nyei sic, benx heiv haic nyei sic. Leiz-baaix hnoi se benx ndau waac mbuo nyei liqc siqv nyei, heuc mbuo mv dungx mingh aqv, mv dungx mingh zoux gong aqv. Naaiv se benx bun mbuo tengx jienv lomh nzoih hnamv benx hec jiex nyei, mbuo mv zuqc mingh hnamv haaix nyungc camv nor maah. Jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo buatc siqv naaic bun cing gorngv, yie mv mingh ndeic aqv, yie mv mingh mungv aqv, yie mv mingh zoux gong aqv, yie mv mingh ganh norm dorngx aqv. Naaiv yie zuqc dingh aqv. Se gorngv yie mingh nor ndongc haaix zorqv zuqc maaih nyungc cuotv. Yie jangx zuqc maaih dauh dorc ninh gorngv, zinh ndaangc naaic haiz leiz-baaix hnoi guangc gong naaic gengh haiz korv-fiqv gorx, yiem deix mv baac haiz hnyouv mv henh. Zoux deix leiz-baaix mv baac kungx jangx jienv wuov biauv naaic, puix jienv cuqv nyei, nzueic heix jai daaih nyorqv, nzueic heix ga'naaiv daaih mbuonc, hnyouv mv henv nyei aqv, haaix zanc yaac oix nzuonx biauv. Mienh aeqv, zueiz jienv gu'nyuoz leiz-baaix dorngh, mv baac hnyouv naaic yiem wuov biauv mangc jienv mbiauh nyei. Liuz nor, yietv nzuonx mingh nor ninh ziouc aengx nyiex jienv jui, ndaam jienv nzuqc ngau daaih aengx mingh huaav mingh, mingh mangc ndeic lo haaix. Ninh gorngv ninh mingh mbietv miev, mbietv gau hnangv deix nor cau yaac mv hiuv. Zorqv ninh nyei ndau waac nzuqc ngau naaic za'naaic mingh kuangx hmei luang za'naaic kuangx daaih peux daaih piatv daaih za'naaic nzuqc ndaix daaih da'nqaang daaih pitv zuqc ninh ganh. Ninh ziouc liemh zeih hiuv duqv gorngv, naaiv yie za'gengh mv horpc zuqc daaih niaa. Leiz-baaix hnoi yie fungx ndongc naaiv korv-fiqv mv deix gong. Zungv ga'naaiv leiz-baaix hnoi yie baamz jienv Tin-Hungh nyei leiz daaih. Yie naaic daaih ninh gorngv leiz-baaix hnoi ninh mv mingh zoux haaix nyungc gong aqv. Ninh za'gengh dingh njiec, weic zuqc naaiv benx siqv nyei wuov norm hnoi heuc mbuo maiv dungx mingh zoux mv duqv. Hnangv mbuo mangc douz nyei, ndor jauv-caaix nyei douz wuov, mingh mv duqv za'gengh dingh aqv. Aengx maaih dauh naaiv ninh gorngv, ninh daaih leiz-baaix yietv taux leiz-baaix luoqc naaic ninh longc qaqv nyei mingh zoux gong. Leiz-baaix hnoi ninh daaih longc qaqv nyei congx congx. Se gorngv nqa'haav congx gau congx nor maiv longh gau, mv haih congx duqv, m'zing yaac mun. Zoux mv duqv naaic, oix zuqc lorz ceix-jaav daaih buang jienv m'zing daaih bueix jienv hnangv, mv haih dongz. Nqa'haav ninh muangx gau Ziouv nyei waac, ninh haiz gorngv leiz-baaix hnoi maiv horpc zuqc mauv mbuo ganh nyei buonc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei hnoi. Hnangv naaic congx congx mv baac ninh maaih deix ninh congx daaih maaic, maaih deix ninh maaic gong tengx mienh congx. Hnangv nor ninh duqv gong-zinh nyei. Bun cing gorngv leiz-baaix hnoi ninh corc mv dingh oix mauv mv deix ga'naaiv. Hnangv naaic ninh se daaih ndongc naaiv nyei kouv. Ninh ziouc dingc hnyouv gorngv, yaac naaiv jiex leiz-baaix hnoi yie dingh nyei za'gengh dingh aqv, yie mv zoux aqv. Lungh ndorm ninh mbenc jienv nziouv jiez sin daaih zouv zueiz lai-hnaangx nyanc baac, mv gaengh taux ziangh hoc zoux leiz-baaix, ninh mingh taux leiz-baaix dorngh ndaangc mi'aqv. Mingh taux wuov daux gaux. Aav dangh mienh hoqc nzung fai maaih daux gaux guanh daaih taux, mbuo ziouc yiem wuov caux ninh mbuo daux gaux hoqc nzung lo haaix. Liuz zoux baac leiz-baaix nzuonx daaih, ninh nziaauc aqv, mv nzunc aac. Oix bueix yaac bueix, mv bueix ninh mingh saau nziaauc, mv saau nziaauc ninh mangc Ging-Sou, mv congx congx aqv. Liuz mv baac ninh buatc gorngv ninh congx congx zoux se aengx gauh mingh deix dongh wuov ninh mv gaengh dingh nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longx jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei en, nziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv Njoux En daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnangv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem mbuo tin-dorngh, njiec taux baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv wuov zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv cie Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin-qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih maengc yiem mbuo tin-dorngh. duqv jaiv jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, meih ganh seix zaangh mangc gaax meih ganh. Camv dauh mienh ninh mbuo seix liuz aqv, se gorngv leiz-baaix hnoi ninh mbuo mingh zoux gong ndongc haaix ninh mbuo zungv buangh nyungc. Se gorngv meih mv buangh, meih oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh corc mv gaengh bun meih buangh haaix nyungc. Se gorngv meih buangh nyei, meih yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc corc mv gaengh zaih jiex ndaangc, mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, mbuo aengx haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh nyei. Ziouv gorngv heuc mbuo dingh gong se weic oix ceix fuqv mbuo, mv zeiz gorngv Ziouv korv-fiqv haic mbuo nyei gong, korv-fiqv haic mbuo nyei qaqv. Ziouv korv-fiqv haic mbuo nyei ga'naaiv oix bun mbuo dingh gong dingh njiec mv duqv gong. Naaiv se mv zeiz Ziouv nyei hnyouv. Ziouv se mv zeiz mba'nziu pien nyei Ziouv. Mv dauh lungh zaangc nyei Ziouv mv zeiz gorngv hnyouv ndongc naaic pien ndongc naaic jieqv. Hnangv mienh gorngv mba'nziu pien mba'nziu niouv, mv zeiz dongh dauh Ziouv oc. Dauh Ziouv naaic ninh ganh zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih, ninh za'gengh korv-lienh mbuo mienh. Za'gengh korv-lienh, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv korv-lienh hnangv. Hnangv yie gorngv wuov dauh ong, dongh wuov ninh maaih i dauh dorn wuov. Ninh yietv buatc ninh nyei dorn, da'yietv nyungc dongh ninh maaih nyei se korv-lienh haic. Dongh wuov dauh Ziouv se maaih hnyouv korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo ei jienv zoux Tin-Hungh laengz waac gorngv, se gorngv meih mbuo ei nzengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, longx-longx nyei gan yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix yietc zungv lingc, yiem meih mbuo mbu'ndongx ziouc maiv maaih mienh jomc mienh, weic zuqc yiem Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh jiu bun meih mbuo nzipc benx meih mbuo nyei buonc deic-bung. Ziouv oix camv-camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ziux ninh laengz nyei waac ceix fuqv bun meih mbuo. Meih mbuo oix gaav bun camv guoqv nyei baeqc fingx, mv baac meih mbuo maiv zuqc gaav haaix norm guoqv nyei. Meih mbuo oix gunv camv norm guoqv nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo maiv duqv gunv meih mbuo. Meih mbuo se gorngv ei nzengc Ziouv bun naaiv deix leiz, meih mbuo ziouc oix duqv fuqv. Norm dorngx ninh aengx gorngv, oix zuqc buangv hnyouv bun. Naaiv norm hnoi Ziouv yaac mv dungx korv-fiqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc ceix fuqv bun meih mbuo nyei nyungc-nyungc gong, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc. Yiem wuov norm deic-bung mienh jomc mienh yietc liuz maiv haih nzengc. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei tengx mienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo ei nzengc Ziouv nyei leiz, ei nzengc Ziouv nyei lingc, Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo muangx jienv waac mbuo za'gengh zoux. Ziouv hatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, nyungc-nyungc jauv naaic mv zeiz zoux daaih bun Ziouv liuz foux ninh, mv zeiz oc. Ninh heuc mbuo zoux naaic weic ninh haih ceix fuqv bun mbuo. Ninh kungx heuc mbuo muangx waac hnangv. Fuqv se yiem Ziouv daaih, mv zeiz yiem mbuo nyei buoz-zaux, mv zeiz yiem mbuo nyei liangx-ndeic, mv zeiz yiem mbuo nyei saeng-kuv, mv zeiz yiem mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei domh mienh diex maac. Fuqv se yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic Ziouv se daaih oix bun mbuo muangx waac. Se gorngv muangx waac, Ziouv ziouc ceix fuqv bun mbuo. Liuz, cuotv liuz naaiv mbuo hiuv nyei fai? Yiutai Mienh mv zeiz gorngv daan da'cietv hnoi dingh hnangv. Da'cietv wuov hnyangx ninh mbuo yaac benx bungx nouh gauv nyei leiz, benx bungx zaeqv nyei leiz, benx nda'baav bun dingh gong, mv mingh zoux liangx zoux ndeic nyei hnyangx. 7 hnyangx wuov hnyangx ninh mbuo dingh njiec mv mingh zoux ninh mbuo nyei ndau, bun ndau duqv hitv kuonx. 6 hnyangx taux 7 hnyangx wuov hnyangx oix zuqc bungx ndau-waav zoux nouh, mv gunv m'jangc fai m'sieqv, dongh zuqc maaic daaih tengx mbuo zoux nouh fu-sux mbuo, ninh mbuo zoux gong buangv 6 hnyangx, 7 hnyangx wuov hnyangx nor, mbuo zuqc bungx deix nouh gauv cuotv mingh. Mbuo bungx nyei ziangh hoc Ging-Sou corc jaa jienv waac, maiv dungx bun ninh mbuo kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. Oix zuqc zoux hnyouv jangv bun ga'naaiv ninh mbuo, bun yungh, ba'gi yungh, mbiauh caux a'ngunc diuv. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor ceix fuqv bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor bun ninh mbuo. Bungx ninh mbuo, mv bun ninh mbuo zoux nouh aqv. Mbuo tengx yie zoux gong duqv 7 hnyangx hnangv naaic, 6 hnyangx buangv mingh yie bungx mbuo cuotv mingh. Mienh muoz-doic, da'cietv hnoi longc jienv nyei, da'cietv hnyangx yaac longc jienv nyei. Hnangv naaic Yiutai Mienh maaih guangc zaeqv. Se gorngv muoz-doic tengx mbuo gaav zaeqv daaih taux 6 hnyangx nor, mbuo jaauv mv sung fai jaauv mv nzengc fai mv duqv jaauv, da'cietv wuov hnyangx mbuo zorqv deix zaeqv guangc mi'aqv, mv longc nzuonx aqv. Liuz, Naaiv norm hnyangx yaac benx zorqv mbuo nyei nouh bungx nqoi, bun ninh mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh cuotv mingh zoux ninh mbuo ganh nyei buonc. Ging-Sou yaac jaa jienv waac gorngv, se gorngv mbuo bungx ninh mbuo mingh, mv dungx bun ninh mbuo kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. Mbuo zuqc bun deix ga'naaiv ninh mbuo dorh jienv mingh. Bun deix mbuo nyei saeng-kuv, bun deix mbuo nyei liangx-ndeic nyei biouv la'haaix ga'naaiv bun ninh dorh jienv mingh. Weic haaix diuc zuqc hnangv nor zoux? Ziouv gorngv, mbuo zuqc jangx jienv zinh ndaangc mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei ziangh hoc, mbuo ndongc haaix kouv. Ziouv bungx mbuo cuotv daaih, hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv norm en-zingh. Ih zanc haaix dauh tengx mbuo zoux nouh yaac baac, da'faanh mbuo bungx ninh mbuo cuotv, mbuo zorqv ga'naaiv bun jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mingh taux ninh mbuo ganh haih jiex norm gorn, maaih norm nguaaz gorn bun ninh mbuo haih jiex duqv wuov nyungc waac. Mv zeiz bun ninh mbuo zouv mingh, mingh taux yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc, huo haaix mv zeiz, huin haaix mangc haaix nyungc yaac mv zeiz nyei. Meih mbuo zuqc maaih hnyouv ndongc naaic nyei jangv. Naaiv mbuo Ziouv hnangv nor mbuox mbuo. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, jangx jienv Tin-Hungh heuc mbuo zoux se weic tengx mbuo, mv zeiz weic hoic mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo zoux se weic tengx mbuo, maiv zeiz tengx Tin-Hungh. Ziouv mv zeiz oix longc mbuo nyei ga'naaiv. Ziouv yaac mv zeiz oix duqv mbuo nyei qaqv. Mv baac Ziouv oix bun mbuo duqv Ziouv nyei fuqv. Ziouv cingx daaih hatc naaiv nyungc waac mbuox mbuo. Meih ganh nyei da'cietv hnoi, meih funx daaih benx haaix nyungc hnoi? La'baaix ndorm meih corc jiez sin daaih, congx-congx zuov jienv mienh mborqv lingh mbuo daaih manc-manc mingh fai? Fai la'baaix ndorm mv zuqc mingh zoux ndeic, yie mv zuqc jiez sin nziouv, sueih jienv jiez sin aanx nyei manc-manc zoux manc-manc nyanc. Mienh mborqv lingh zoux la'baaix mbuo kov jangx oix nyanc hnaangx. Fai la'baaix hnoi mbuo daaih lorz naaiv mbienv lorz wuov mbienv. Se gorngv mbuo benx siou Dingh Gong Hnoi nyei mienh, mbuo oix longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv, mbenc nyungc-nyungc mbenc ziangx nzengc, mv gaengh taux norm ziangh hoc mbuo nyei hnyouv zungv haaix jangx mbenc ziangx zuoqc nzengc aqv, zungv oix nyanc duqv wuov nyungc waac. Se gorngv beiv biouv naaiv se haaix jangx mbenc gau bun ninh gox aqv, zungv oix yangh aqv, taux ziangh hoc zungv haiz ndaang wuov nyungc waac. Mbuo nyei hnyouv ganh jorm, mbuo ganh nyei hnyouv haiz oix mingh zoux leiz-baaix. Mbuo nyei hnyouv caux Ziouv naaic maaih jiu tong doic nyei jauv liuz, zoux bun mbuo haiz jorm nyei oix mingh. Mv zeiz gorngv taux ziangh hoc mienh mborqv lingh mv baac gorngv, mienh mv baac dangh gaengh mingh weqv, wuov dauh yaac mv gaengh mingh. Mbuo mingh taux yaac mv maaih mienh, gaengh maaih haaix dauh daaih. Mbuo zuqc tiuv. La'baaix ndorm yie jiez sin nziouv nyei hnangv mbuo yie mingh ndeic nor, yie zoux ziangx mbenc ziangx nyanc sung zorqv fu'jueiv liuc leiz ziangx nzengc, mbenc ziangx nyei sou. Se gorngv gaengh taux ziangh hoc yie mangc Ging-Sou, mangc baaux nzung sou, fai yie mingh leiz-baaix dorngh mangc gaax maaih haaix nyungc yie haih zoux duqv. Mangc gaax maaih tongv ninh mbuo mv gaengh duqv nqopv, mangc gaax maaih haaix norm dorngx mv gaengh duqv sortv, mv gaengh duqv siou, yie tengx ninh mbuo nyopv dangh siou dangh. Mangc gaax tei haaix norm dorngx la'hopv yie tengx ninh mbuo zoux dangh. Yie mingh taux wuov mingh, yie ganh yiem wuov mangc Ging-Sou, mangc baaux nzung sou. Yiem wuov yie ganh daux gaux, haaix dauh taux ndaangc yie caux haaix dauh gorngv waac jiu tong ndaangc duqv nyei. Mbuo mv zeiz taux la'baaix hnoi se jiez sin nziouv nyei, la'haaix mv zoux aqv, zorqv cong-jiuc daaih zueiz jienv zuqc congx ndaangc. Congx zuqc gorn, m'sieqv dorn doic, congx nor meih mv muoqv nor mv benx nyungc, meih dongh sin muoqv nanv daaih nor meih mv haih bungx guangc. Meih tiuv mbiec yaac oix tiuv mbiec, nziepv nzunc yaac oix nziepv nzunc. Zoux dangh norm ngau, louc dangh norm qorng, dinh dangh norm gorqv, faam dangh norm fim. Meih daaih yietc kang jiex kang, meih maiv haih mingh, mv haih dongz sin, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic yiem wuov mi'aqv. Mv nzunc nor yaac haiz oix bun mienh manc-manc daaih ngaih mv dien, aav dangh mbuo mingh donx deix yaac mv benx nyungc. Mingh taux zueiz jienv hnyouv mv henh, mbuo nyei hnyouv kungx yiem wuov congx hnangv. Liuz oix mienh ziangx siepv gormx fiuv hnyouv naaic beqv jienv. Haaix dauh gorngv hnyouv ndaauv dien nor, mbuo nyei hnyouv daaih haiz oix biaux cuotv haic aqv. Naaiv meih za'gengh taaih Ziouv nyei fai? Se gorngv meih mv taaih Ziouv laaix meih hnamv oix duqv fuqv. Fuqv daaih yiem norm hnoi niaa, se gorngv mv muangx waac, fuqv hnangv daaih nor haih daaih? Muangx waac hnangv mbuo oix fu'jueiv muangx waac nor, mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv mbuo yaac zuqc muangx waac. Mv gunv sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo mienh muoz-doic maaih camv nyei dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Mv baac da'faanh meih mbuo jienh zoux gong, mbuo haih lorz haih nyanc nyei mienh, Ziouv yaac mv bun mbuo ngorc daic, weic zuqc mbiungc nziaaux nyutc nyungc-nyungc ninh mbenc ziangx bun. Naaiv ninh bun yuonh nzengc mi'aqv. Buonv naaic dongh deix buonv dongh jaaix jiex nyei buonv ninh tengx mbuo njiec ziangx nzengc mi'aqv. Mbuo ganh njiec qaqv. Liuz Ziouv aengx tengx mbuo njiec mbiungc, tengx mbuo njiec buonx. Liuz aengx lengc jeiv maaih Ziouv nyei lengc jeiv nyei fuqv dongh ninh haih zoux nyei. Liuz mbuo sienx mv sienx, mbuo ei mv ei, naaiv yiem meih mbuo ganh. Hnangv naaic Yesu ganh yaac ziouc gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Se gorngv meih mbuo benx ninh nyei mienh, maaih naaiv dauh Ziouv benx mbuo nyei ziangh maengc gorn nyei Ziouv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Dingh Gong Hnoi se benx yietc norm hnoi cing-nzengc nyei hnoi, benx yietc norm hnoi dongh Ziouv ceix fuqv nyei hnoi, benx yietc norm hnoi dongh waac yie ganh za'gengh duqv Ziouv nyei fuqv nyei hnoi. Yie yiem norm hnoi hitv kuonx weic mbenc njang hnoi jiez gorn mingh zoux gong wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Jiex liuz dingh gong liuz baaix wuov nor, lungh aav lamh njang Maa^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. Mingh mangc zoux ndau dongh se haiz, maaih dauh Ziouv fin-mienh jiex daaih tuix nqoi zoux gaengh. Zueiz jienv wuov kuaaiv la'bieiv gu'nguaaic, buatc ninh nyei fangx ndongc nor nyei njang mbouc baeqc hnangv sorc. Zuov zouv baeng gengh gamh nziex haic, hnaangx mienh daaih mingh nor, Yesu aengx nangh nzuonx daaih. Jangx zuqc Ziouv mbuox ndaangc, yie aengx panh naaic, yie zuangx sai-gorx duqv haiz. Yie ganh yiem ziepc nzaangc jaax daaih, buo hnoi yie aengx nangh daaih, sai-gorx mbuo hnamv maiv dongh. Ei ganh nyei waac aengx nangh nzuonx daaih, sai-gorx duqv haiz ninh mbuo ziouc mingh buangh Ziouv Yesu. Gamh nziex nzauh maiv diuc njien-youh, ih hnoi mbuo nyei Njoux Ziouv nangh daaih hingh jiex Saadaan. Jangx zuqc Ziouv mbuox ndaangc, yie aengx panh naaic, yie zuangx sai-gorx duqv haiz. Yie ganh yiem ziepc nzaangc jaax daaih, buo hnoi yie aengx nangh daaih, sai-gorx mbuo hnamv maiv dongh. Ei ganh nyei waac aengx nangh nzuonx daaih, sai-gorx duqv haiz ninh mbuo ziouc mingh buangh Ziouv Yesu. Gamh nziex nzauh maiv diuc njien-youh, ih hnoi mbuo nyei Njoux Ziouv nangh daaih hingh jiex Saadaan. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.